Hörru, byrja á því að hérna óska til hamingju með leikinn. Takk fyrir það. Og þá var þetta leiðast atvik sem skeði þarna í höfulegulta þess Emilía meiddi sér. Getur þú komið þetta á hvað svona þetta? Já, þetta leit bara virkilega illa út og hérna og hann náttúrulega, maður veit aldrei hvað. Maður hérna, sem sagt, þegar svona gerist þá náttúrulega halda allir að vesta skilja. Það er aldrei neitt öruggt í því, þú veist, hún fer náttúrulega bara í, hérna, skoðum væntanlega bara strax á morgun og hérna þetta leit rosalítið út og hérna en við vonum bara það besta. Já, já. Það koma þarna semst tvö rönn hjá okkur. Við náðum þetta að henda inn ferskum fótum meðan þær voru þetta með 7-8 manns sem voru svona róteta. Það þetta skipti máli að hafa þéttan og breiðan hóp í þessu. Já, það bara frábært. Við erum með mjög margar sem að hérna við getum hent inn og misjafn þá alltaf hvernig er komin í leikinn og þegar er að koma nokkuð vel eins og margar gerðu núna þá hérna getum við skipt meira og hérna leift lykilmönnum að sitja aðeins meira og já þetta var bara sterkur sigur hérna og hérna bara þú veist þetta er svo rosalega hörð deild og hver tvö stig skipta bara gríðanlegu máli. Það er komin 6 í rauð hjá okkur núna, það er þetta KR síðan helgina í bikarnum og síðan eru Haukarnir. Já. Það er þetta stór leikur í Keflavík, ekki satt, er í Keflavík ekki? Jó, það er ekki fyrir á miðvikudaginn en hérna, við höfum KR sem er náttúrulega pakka fyrstu deildinni. Já. Og náttúrulega KR er bara með bara hörku lið þar og náttúrulega topp þjálfara í Benna Gumm og hérna, og það er algjörlega fókusinn á þann leik. Við erum ekki komin lengra og hérna, við þurfum að mæta tilbúin og einbeitt. KR er búið að vinna alla leikina sinna frekar auðveldlega og hérna í fyrstu deildinni og hérna erum með Kana sem að með hörku prófæl, hérna stjarna á skóla, mikill skorari og hérna það er eins gott að taka þær alvarlega og hérna við komum tilbúin í þann leik. Sverrir, áfram í Liverpool. Alltaf.